Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Mas Eko di Rekan Motor. Ya kan, depan kita ini ada tarikan ya, tarikan GX 160. Kita mau ganti ini ya. Kalau cara pasang atau ganti ini ya. Sumbu dari tarikan ini. Ya. Pertama nggak usah dilepas ini ya. Ini nggak usah dilepas, nanti malah kesusahan ya. Kalau dilepas bautnya ini nanti pernya belegar, mekar, malah susah. Belibet, susah. Nah, setelah ini diambil yang lama itu gimana cara mengambilnya, misalnya yang lama nih ya, ini biasanya kan nanti talinya ada di sini ya, diputar saja sampai searah dengan lubang ini, kemudian dipotong, tinggal ditarik ya, itu yang lama untuk dilepas. Nah, kemudian untuk cara pemasangannya ini gimana, ini tinggal diputar saja ya, diputar berlawanan arah dari pernya. Kalau dilepas kan dia balik lagi. Nah, kita putar sampai mentok ya. Sampai benar-benar mentok. Ini sudah mulai berat. Ntar kita cek lubangnya ya, lubangnya apakah sudah tepat atau belum. Nah, ini ya ada tandanya. Kalau ini mungkin, kalau yang lain nggak tahu, ini tandanya lubang ini. Ini ya, sejajar atau lurus dengan lubangnya ini. Mungkin satu kali lagi. Ya, oke, sudah. Nah, setelah seperti ini, kemudian ditahan menggunakan obeng ya, supaya tidak kembali lagi. Nah, oke, dia tidak kembali lagi kan. Baru sumbu yang baru, selanjutnya sumbu yang baru kita pasang. Pertama diikat simpul dulu ya, ujungnya diikat dulu, baru dimasukkan. Yang menggunakan bantuan dari tang yang lancip. Oke, setelah seperti ini kita bisa langsung mengikatnya di sini ya. Intinya tadi ini sampai pol. Disimpul satu kali dulu, siapa tahu nanti kurang, masih sisa panjang, baru kita lepas mengganjalnya dan kita lepas ini. Oke, sudah pas ya.
Oke, selesai. Tinggal ini disimpul 2 kali supaya lebih kuat. Oke, nanti nyimpulnya nanti aja. Waktunya kepanjangan, sudah 5 menit. Oke, demikianlah cara pasang sumbu dari tarikan ini ya, Honda ini GX160. Mau yang Cina juga sama aja ya, kan banyak tuh yang pakai yang Cina. Jadi seperti itu, semoga tutorial ini bisa bermanfaat buat rekan-rekan semuanya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe, juga kasih like, komen, juga share ya kepada teman-teman mungkin yang juga membutuhkan tutorial ini. Oke, saya Mas Eko, rekan motor, pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepal. Yush.